Oboigeria ase chinsemo ao chikorwa maegelio asomo singi gogo kinie biewa na chibo kinie magendro ime ya usi na rarenga mangana twanyorete ase Keroka Technical Institute ebiro abarai na borokya beso getie nase ogochaketa mwenya kudagutumanya omonyikyo ito abange baborokya babaire bakonyora ogokwanya koko wetera asa maegelia kurwegwaroro na sensemo ya masomo yekibundi ya Keroka Technical Training Institute imega semo ya Keroka asowererania bugokine birengo byubumanyi ao nabo igo bwabeire bokwegwa ugusira okonene Technical College guse institute yigani igo yachagetigwe emyaka emenge nyako bagegwetana nari abeire gegokonya abange bakiri na sukweya obosemia ase skuru yiga abange banyare ko bagwekonya kurwasa ya na mono bali ababwate ebyegwa ao uno kuminyoka owaka enkoyo nabo igo ababanyi bonde bwakigosoli chinde abansibosire no mwalimu munene bweskure yiga nigatebire buna ensemo na koa obo abaorokia amaigerio yechisemi okwegwa gusokwegerigwa igoro yogokinbwa kwebyegwa ao na kigento giatakeire bwegetakire gusirwa mono na sichinsemo chionsi intenenera Keroka Technical Training Institute ose skulu yetu ya Keroka yokufundisha ufundi yachaguto mwaka wa 1991 abo itakire korwa amasomo ase obufundi ne chisemi chirichie biashara Keroka Technical irasi nigo ire AMRCG Technical Institutions irichikere Kenya ange 56 chikoru na chigendete kurubufundi amasomo manene ase abana baito abakena abanene ase chigasi chitugutumia mukono na ndi chikokera egasi yakorekana osakorigere yase umpangilio yase ya Kenya ya Vision 2030 yagotebana Kenya gochakoba ense ere yo yibwate industry nyingi wigato train abana baito gostosomia abana baito chisemi chiricho korosi bintu neye ekwene skulu yetu ya Keroka Technical neye mo yabo ase chiricho chakurwa amasomo ayagere ense yetu nyarwekaiga ekere tokorigere yase orogarerwa gusi ose gusiye ito itokonya skulu ne chichirebere boniga toibate ya Keroka Technical Institute na Gusi Institute gotobata abana 800 skulu ekara yachagete ya abana bakerekine motuike na nto igende ko tubuni batotara ko mwako bikomo tinista tuiko abana 1500 ase ompangio ito boniga itobata facilities chini facility wate Gusi ase Keroka Technical Institution na kama ya mechanical inchiyo na ende yange gaiga sense yake osakuligelia se workshop yetu ya Tirimba campus yoko ni wachi machine chitayo Kenya onde once yo mechanical engineering asomo ya school yetu ya Keroka ikakonyora obosemi bonene na ndatumie chi machine chichia kisasa egere anyare koro sibyo ma bindemios kioma kene kiyo manje nekiga tutarosi Keroka tubati machine chikorosi kiregento na neto busa abana baito bache Keroka bache gosoma Gusi anene mono ntrama na Keroka Technical Training Institute nero Keroka Technical Training Institute ya beiro roche myaka 20 na neto gendete gosomi na neto gendete muna kuruchi mbongo chetu cha Gusi karareta abana bamnyoka bwangu muri abwate semiye abande kubisko kwa hivyo abayibuli baito bimwata abana bakwa kumpira abana bakomyoka barete Keroka egere tunyare kubakonya egere etarante nyasako ete inyare kuba gokonya umwanu na nyare gokonya nare mwuri abayibuli egere mutamaiti gosegere mutamaiti na ntwa bagusi nkene okomyoka owako mupira iribonera industry nene kabisa abamenyi borogongoro iga na barabuo babeire bagwaka obiya nabo gokoba gukwekiombe kyogokinya ebyegwa ona senseme iga nabo gokorenda gokinya ebirengo bichisemi asorogongoro iga rwensemo ya Nyalibali masamune bunge Francis Aburi no mo county rep we ward ya Ichuni oyo oenegetie ogosiria we eskuru iga kibura inase ogokinya ebirengo bichisemi ensemo ne ebyegwa kunyana ko babo bikwagachwa a senseme iga
abantu rero bagaigang'e skuru eye Keroka Technical Training Institute nkoni barendagira gocha ase skuru esuguma wiki nkoni gwera mabera magena abantu ngokora bari biashara gocha ase skuru eye yabwate kare yansete eye yabwata abana bane bono yakinire igekabwata abana ba 1000 eye korekana ngoburai bole skuru eye no buya bole na more especially ntoroche ebintu amangana sports ya abana internationally no abana bakoruga iga bakominyoka ime ya Kenya na isiko ya Kenya iga abana bange ba benefitiri wetera sport kirega no mwalimu bosiro monyene nere na Trinity igoro ya mangana sports nero yagerire gwetera oburayo obu aya bwa sports abana bakira abange bakwegera mangana sports na ndi chibeserero chire chinyinge moroche igoro ya sports iga abantu botene ngubwachirega gwetera mangana sports konya takora sports gukikada direct iga ya abantu bakomyoka para tukagane chibali mubale lakini bono na itwacha ku understand nga sporting nero yagerira abantu batenenkire Gorboteria Munegeti TV Marietane Gilbert Kobi